Nah, ini waké matah, ini waké matah. Ini jalan lagi, ini lagi. Jalan dulu, jalan dulu. Yuk, yuk, yuk. Sentuhkan, sentuhkan. Alon-alon, alon-alon. Wah! Eh, ama bangké-bangké ada jani, ama. Masih rugi, belajar sastra. Pakai ketimpal. Bilang, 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 bilang. Anyar belum? Anyar. Eh, duh, hidup apa nih? Nah, ini waké matah, ini waké matah. Ini jalan lagi, ini lagi. Jalan dulu, jalan dulu. Yuk, yuk, yuk. Sentuhkan, sentuhkan. Alon-alon, alon-alon. Wah! Eh, ama bangké-bangké ada jani, ama. Masih rugi, belajar sastra. Pakai ketimpal. Bilang, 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 bilang. Lugrayang puniki titiang nglungsur galah duéné bos-bos. Gumantiné puniki jagi iring titiang iratu duéné sareng sami. Masadu ajeng, mablimparan, mabebaosan, nganinin puniki indik kawéntenan puja wali puniki ring Kahyangan Dalem puniki. Taler nganinin puniki indik napi punika sané kabaos calonarang punika. Nah, kéwanten malih bos-bos titiang duaning jatma namet puniki. Pepradé kirang langkung antuk titiang atur nyayang ring ratu ida dané sareng sami, ledang iratu ngampurayang indik kanametan titiang puniki. Inggih. Kaping ajeng ring iratu sang maraga sulinggih, iratu sang maraga pandita, sané wiakti dahat suciang titiang puniki. Taler iratu sang maraga pinandita, jan panggul Ida Batara, jero mangku pamekas, sané banget wiakti baktinin titiang. Taler raka rai Ida dané sareng sami puniki panglingsir, sané nénten prasida antuk titiang nonék siki kalih puniki, sané wiakti banget tresna sihin titiang puniki. Inggih sadurung puniki iraga jagi mabebaosan mablimparan nganinin puniki indik kawéntenan puja wali, taler kawéntenan napi sané kabaos panyalonarangan puniki, ngiring pinih riin puniki. Ngrastiti bakti dumun ring Ida Batara sami pamekas ring Ida Batara sané kantun puniki nyeder ngadeg puniki ring Kahyangan Dalem puniki ngiring. pinih riin ngaturang pangastungkara malarapan antuk Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami puniki. Wiakti dahat angayu bagia pisan puniki titiang. Polih punika pedek tangkil iriki masadu ajeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang puniki katurang olengan, titiang nyinayang angga dumun puniki. Titiang mawasta Aji Ngurah Mangku Dalang Samirana, uwit titiang punika saking Sanggar Sudamala, lingkungan Sengguan Kangin, Gianyar, Bali. Nah, kawéntenan titiang rauh puniki pada tangkil, pada titiang kauleman puniki antuk prajuru druéné, mangda prasida punika titiang nyarengin puniki inggihan kawéntenan pangrerehna ilén-ilén marupa panyalonarangan puniki. Wiakti dahat angayu bagia pisan titiang ngantenang puniki. Inggihan indik sumuyub Ratu Ida Dané sampun nyanggra puja waliné puniki. Yadnyané pamekas. Wiakti dahat mahutama pisan puniki. Ngiring mangkin malih tincapan puniki wantah sampun dakatin becik pisan. Tingkatan malih dreda bakti druéné tatkala ngamargiang yadnyané puniki. Mangda prasida jati-jati kadi punika wastan banjar druéné puniki. Sané mawasta napi wastan niki? Uma Dawa. Nah, yén titiang raris ngamanang napi punika sané kabaos Uma Dawa puniki. Uma puniki wantah carik, dawa puniki wantah linggah panjang puniki. Carik punika wantah linggih Ida Déwi Sri, Sang Hyang Sri Sedana, boga waktu puniki. Wantah iriki punika pusat merta puniki iriki. Nah, kéwanten yén keni kantos uning iraga jagi nuut Ida Betara pamekas Ida Sang Hyang Sri Sedana, Ida Déwi Sri, irika lakar ngwetuang sané kabaos merta jati. Nah, kéwanten yén maimpas, yén ten iraga uning punapi jati nuut punika. Inggihan indik kawéntenan Ida Sang Hyang Sri Sedana, Bogawati punika, irika dadi lakar matemangan, irika raris tedun Ida Sang Hyang Durga Gori. Duaning iratu nénten uning punika, inggihan indik punapi pola paliné iraga jagi punika nuut Ida Betara, pamekas Ida Déwi Sri Sedana. Tedun raris Ida Sang Hyang Durga Gori ngawinang napi wastané agawé sapsap marananing sakluwiring walekti. Duaning punika nak makejang tekan uli di tanah, uli di tanah iraga sing iraga lakar bisa. Napi wastané puniki mupa pira puniki, irika lakar metu biuh pala puniki. Iap tan pegat, sakit tan pegat, mati tan pegat, ben mani mati, ben puan sakit, ben telun sakit, boben mati. Napi nanané mangawin punika wantah iraga tan bisa punika, tan uning iraga napi wastané punika. Nuut Ida Betara sané kawéntenan iriki ring jagat Uma Dawa. Nah, nganina raris indik yadnya punika nak ngudiang iraga mayadnya. Napi tetuek yadnya punika? Yadnya nak makasami nak sampun napi artin yadnya punika. Wantah korban suci sané nulus tan pamrih punika. Kadasaran antuk upakara puniki. Duaning upakara punika marupa banten. Banten punika wantah linggih Ida Sang Hyang Catur Weda dan bawasan. Ida Sang Hyang Catur Weda wantah Ida Sang Hyang Jagat Antara, Ida Sang Hyang Jagat Antar. Nah, Ida Sang Hyang Jagat Antar wantah Ida Sang Hyang Siwa. Banten punika wantah karpet Ida Betara jagi nyujur punika sané kabaos nirmala. Yén kantos ilang bebantenan punika, ilang Ida Sang Hyang Catur Weda, yén ilang Ida Sang Hyang Catur Weda, ilang Ida Sang Hyang Jagat Antar, ilang Ida Sang Hyang Jagat Antar, ilang Ida Sang Hyang Siwa. Yén sampun Ida Sang Hyang Siwa Guru ilang, raya ingkang adat yupara bumi. Nah, nika ngiring malih tincapan reda bakti duéné, gumantining rurus sané kabaos jagat puja. Nah, ring sajeroning mangkin puja wali Ida Betara, piodalan mangkin iki, ring Kahyangan Dalem puniki. Nak wénten raris mangkin marupa pangrerehna, pangrerehnané puniki wantah sesolahan panyalonarangan puniki. Napi punika inggihan kedua calonarang puniki? Napi calonarang puniki? Calonarang puniki. Boya ja calon itu bakal arang nika apa nénten. Calon punika wantah Brahma, arang punika wantah Wisnu. Brahma kapangiwan, Wisnu kapanengen. Manunggal Brahma kalawan Wisnu, Wisnu mulih ka Brahma, ya nika calonarang dinarannya kana nama asal. Uli nika tekan punika, wantah saking paringkesan Ida Sang Hyang Madwa punika. Awinan perlu punika, rikalaning Ida Betara napak pertiwi punika. Tedun raris Ida Betara napak pertiwi, kairing antuk réncang Idané. Isira réncang Ida Betara, wantah buta kala punika réncang Ida Betara. Yén tan keni antuk nyomia, yén tan keni antuk lakar nyambut punika inggihan indik réncang Ida Betara, buta kala puniki, pastika irika sané ngawinang metu sané kabaos karauhan punika. Duaning iraga ten uning nyomia buta pada déwa. Pateh yén kadi bupati, kadi wau wénten puniki Bapak DPR puniki Pak Tagel rauh ngaturang pangrerehna, ngaturang punia puniki. Pastika dané kairing punika antuk ajudan minimal sopirné puniki. Yén Pak Tagel manten jagi iring ka jeroan, sanggra Pak Tagel melang gitu. Kéwanten sopir ajudané juga kutang di anu di tapi akan di apa? Jak pastika punika sopir akan berbeda. Napi kawinanné ring Ida Betara punika? Awinan patut iraga bakti ring Widi, bakti ring Madéwa, tan malupin kita puja. Jani jak Déwa Widi manten iraga ketur, iraga rusak ring puja, pastika ditu ané madan metu karauhan. Tan wénten karauhan Betara, tan wénten karauhan Widi, ané rauh punika wantah buta kala. Napi malih jero mangku nyanan gerang-gerang karauhan kan nika mangku bobot punika. Berarti pemangku nika tan uning nyomia buta ané buta déwa niki. Daya ka buta déwa, buta di déwék napa didi masih bisa nyomia. Awinan nika metu né madan karauhan. Jak suwunan adi mangku bobot mangku nika. Awinan nika boleh nak kecil nak dewan-dewan, kecil saja dewan-dewan. Kéwala da bas-bas dengan. Mara ké mangkin kamu mai bo orang dadi pemangku, orang kamu mai bo dadi tapakan. Lebihan dadi tapakan, tapak pepet mana kata. Nah, nika. Tiga tekan di ruang bineda puniki. Wantah paringkesan Sang Hyang Dasa Aksara. Ida Sang Hyang Dasa Aksara karingkes maminadi pusira Sang Hyang Panca Aksara. Sangkaning Panca Aksara kan metu Panca Tirta kelawaning Panca Brahma. Panca Brahma kelawaning Panca Tirta. Ringkes punika Panca Brahma kelawaning Panca Tirta, yén kana metu kamaran Tri. Tri Aksara. Ringkes punika Tri Aksara menadi rupa punika ang kelawan ah, ongkara ngadeg kelawaning ongkara tulisan. Yan ngadeg ikang aksara ya tika penengen kinaranya, yan nyungsang ikang aksara pengiwan kinaranya. Tekep intarang Ongkara sungsang ing rawan ongkara ngadeg, metu ingkang luwih-luwih aksara. Nah, nika. Duaning kadi punika ngiring Ratu Ida Dané sareng sami, sampunang iraga mlajah sané kabaos nénten patut, ngiring patut margiang, yén puja wali Ida Batara, ngiring rega bakti duéné. Tincapan malih. Sampunang iraga lakar maparilaksana nénten patut, mabaos nénten patut, mapikayun nénten patut. Yén kawiaktan punika, nak nika sampun sané kabaos léak punika. Boya léak. Duaning léak kabentuk wantah lima ring aksara. Apan aksarané punika wantah merta. Yén sabda ring merta, sabda ring aksara nika ampun. Cucu pianak ngiring jumah, lur-lur kadén nak, kadén nak nangkal lolos. Napi dané kadén timun bulan. Tanggal bangkeng gunuk, dané kadén nangkal lolos, bangkeng. Nah, duaning kadén punika, titiang lungsur ring Ratu Ida Dané ngiring wusan mapakati sané tan rahayu, sané tan becik. Tunas titiang pang banget, ngiring mlajah ngléak, sampunang mlajah ngléak. Yén iraga mlajah ngléak, punika nika sané patut becik pisan. Mrasidang raga nyangkepang nesti telus ranjana ukit, papat punika tunggalan dados siki, dados lima, nika metu sané kabaos kadarman. Darmaning kapangiwan madan darma weci. Becik punika. Ring dija raga nunas, mlajah ngléak. Tuah ring Ida Sang Hyang Mercu Kunda, rika raga nunas boya ring Pura Dalem, boya ring Pura Prajapati. Malih panengen ring Ida nunas ajah-ajah pang bisa raga usada. Ring Ida Sang Hyang Aswini Déwa nika déwané usada, nika déwané ngubah. Sing jadi tukar-tukar dia raga kénten mlajah. Malian nika jak bobok punika. Ngorang dadi balian kéné, ngorang dadi balian ditu, raga tau-tau tuyul raga mulih balian. Nang jani 17 édéng pesuang tuyul raga niki mangkin. Titiang ja mapas tuyul niki nemu dawa mangkin niki. Nika pinunas titiang. Yén ada santuk, ngiring Ratu wusan mapakati sané nénten patut, wusan mapakati nénten rahayu, tunas titiang pang banget. Nah, kéwanten puniki, garis bawahi titiang puniki. Yén Ratu Ida Dané nénten ngega wiakti atur titiang puniki. Ngiring sansan titiang puniki, rauh pedek tangkil puniki, saking jagat Gianyar, wantah misadia macecentok mangkin niki ring jagat Uma Dawa, boya ring Uma Dawa manten. Sajebag Tampaksiring terbang péjang puniki, titiang misadia mangkin macecentok ring Ratu, sané gati-gati ngamargiang sané kabaos nénten patut puniki. Niki nak wénten watangan dué, watang-watangan dué, Ida Ida Bagus Nyoman Mantra, request puniki onyang, kéné nak di mangku kedaun nggih, titiang dulu. Manten riki, manten ring Uma Dawa, manten malih jebos titiang ring Uma Dawa, jagi kénten. Jagi nyatur désa puniki titiang ngundang puniki. Pamekas iriki dumun saking Kangin puniki. Léak punika sané wénten ring Sawa Gunung, léak Sawa Gunung. Pesuang raga mangkin niki sangih calin duéné mangkin niki. Léak Gepokan. Napi ada malih niki drone Kelusu. Panglan, Temon, Taman. Di taman orang bak sajan pangléakané dewek dadi cicing, dewek dadi bojog, magenep-genepan. Jak ngediolas mangkin driki mangkin sangih calin duéné. Yén ten mrasidang mangkin malih jebos dados jantos titiang drone dados. Dan ida malih jebos bénjang ben puan sekandel aji murah mangku dalang murah misadia titiang daging menyang murah pun inggihan injek keririan Ratu Ida Dané pun. Léak Cagan. Ada léak Cagan mai dina. Sing biasanya léak ada yang main nak jegég-jegég nah gitu. Mai papas Aji Ngurah Mangku Dalang mangkin mriki. Mangkin cetokan karirian Ratu niki. Ban Ratu ban mameli, ban Ratu malajah, ban Ratu keturunan. Mangkin sampun cetokan mumpung mangkin tumbén wénten jero mangku mangkin puniki ngamargiang sané kabaos pangundang-undangan puniki. Bin sia undag menék pangliakan Ratu yén nyidang ngecok balian Aji Ngurah Mangku Dalang sané rama, sia undag menék pangliakan Ratuné. Yén Ida Sang Balaga Sulinggih bakat Ratu, cok Ratu bol Ida Sang Balaga Sulinggih, bin 11 undag menék pangliakan Ratuné. Yé kajeng satu sini. Liak pasalakan. Di pasalakan bener liu sing liak, liak bajang-bajang, liu di Medawa, liu bajang-bajang, udah bisa liak bener. Cumadék pangemongan, ya, ada pangemongan kita kurang dikit. Liak pangemongan. Salakan cumadék umur kuda. Liak mangkin beketokan mangkin mriki. Pangliakan Ratu Ida Dané kanyidang mangkin malih jebos dados. Jaga titiang nika dicek kayuné. Jak sakantun Aji Ngurah Mangku Dalang urip puniki. Kodong kaki roras titiang nunas, yén sakoné Ratu nyidang tingkat 11 da pesan nyamakak Mangku Dalangé, pedalem pianak somah cucu jumah, memendal Ratu. Jamin titiang. Yén malih pantas bisa pantas ngalih tuyul. Bisa pantas dadi culuk antah. Madi olah saja untuk nyediain gitu-gitu, Aji Ngurah Mangku Dalang. San-san dadi sampian mas Ratu malih ngiring mapapas sareng titiang. Titiang irika ring banjar lingkungan Semuan Kangin. Titiang puniki wantah saking sanggar AWBP Sudamala nggih. Titiang wantah rah Ida Bang Manik Angkeran, titiang rah Ida Dang Hyang Sidi Mantil, titiang wang bang pinatih puniki, pisadia titiang dadi nyanggra. Ingayan kawisésan pangliakan Ratu Ida Dané sareng sami. Lungsur titiang pamangkat titiang mriki sareng lelima mriki. Puniki wénten puniki taler saking Pembungan, anak agung adi raka titiang mriki. Adin titiang taler Aji Ngurah Mangku Dalang, taler niki semeton titiang jero mangku ring AWBP Sudamala, taler wénten suryan titiang Ida Bagus Nyoman Bajra puniki saking Griya Nyemban. Jak sané cén dados pilih puniki. Jak malih pidan dados pilih titiang sareng lelima. Yén ten Ida Ngurah Mangku Dalang niki kong aji titiang saking Pengembungan dados. Malih pun reragané ragané budal, jodoh si titiang niki. Cucuk ke Gianyar temu malih pos. Yén sakti Ratu nyidang ngamargiang adnyana, sing mungkin liak kamabona adnyana ngamargiang. Adnyana Ang Hyang Lucut wau titiang percaya. Yén kanti kantos gelar gelut riki mantan ring Umedawa, aduh, gelak ati cara katak dalem tempurung bener niki. Kadén pun paling hebat, kadén pun paling sakti, ayo jumah pedidi. Pesoang ragane kapak-kapak, kénkén mirip di luar. Dini ke mesuang tuyul, di olah pesoang tuyul ragane. Nunas titiang ngiring becike kardi, rahayune kardi. Mangda prasida nemu sane kabaos, dirgahayu tumahuraken namastu jagat karya. Ngiring sareng sami ngrastiti Widi, ngrastiti Dewa. Gumantene ngrurug sane kabaos rahayu. Nah, ping kalih raris, wénten puniki watang-watangan puniki Ida Bagus Nyoman Mantra puniki. Niki punika Ida wit Ida saking driki taler saking Umedawa, Kéwanten meneng Ida irika ring Bangli. Niki marupa watang-watangan boya watangan mriki. Napi makawin ké titiang mawinan nénten mamargiang étéh-étéh pabersihan kadi patut, kadi sané kabaos, napi wastané ké tatkala wénten kalayu sekaran. Duaning ring sajeroning puja wali Ida Betara puniki, wantah puniki sané kabaos madéwa yadnya. Ring sajeroning madéwa yadnya puniki wénten raris pangrerehna idén-idén marupa panyalonarangan. Ring sajeroning panyalonarangan punika sampun wénten patika peran masing-masing puniki. Wénten patih, patih-patihan punika. Wénten raja, raja-rajaan punika. Wénten parek, parek-parekan puniki. Niki peran-peran masing-masing. Kadang-kadang nak suda dados raja, nak raja-rajaan punika. Kadang-kadang dados saji, kadang-kadang cekoda dados parekan, nika nak parek-parekan. Nah, silih sinunggil raris wénten sané kabaos watang-watangan, boya watangan puniki. Duaning puniki nak watang-watangan kabaos puniki. Banten-banten sané wénten, ya. Awinan ring sajeroning punika puja wali punika ring Ida Betara puniki. Wénten punika ring ketah ring agama Hindu sané kabaos kekeran puniki. Napi punika kekeran punika? Kekeran punika wantah berasal dari kata sengker. Semuju dulur, pepedan taliwangke punika wantah sengker punika. Napi sané sengker puniki? Boya tios wantah yadnya sané sengker, déwa yadnya kalawaning pitra yadnya. Nah, ring sajeroning mangkin kawéntenan déwa yadnya mangkin, yén iraga mangkin jagi mamargiang étéh-étéh pabersihan kadi sané patut, punika aor punika yadnya duéné. Ten ngamargiang sané kabaos kekeran punika. Yén nika raris margiang, mur ikang déwa nuju ikang swarga suralaya, agawé sapsap marananing sakluwiring uripé pastika punika. Duaning iraga puniki ten nganutin ring tata titining wipakara. Nika yén kamanah titiang nika wénten ring plutuk, plutuk napi punika wantah ring plutuk taru pramana tatwa nika. Titiang boya ngawi-ngawi, sira ja mirib sané wikan niki mamargiang panyalonarangan, yén wénten komplain ring titiang, ngiring mrika si titiang masadu ajeng. Titiang purun ngédéngang nuntut titiang wénten punika dasar, wénten srada titiang raos puniki. Wénten jak ngawag-ngawag rikalané mawénten puja wali Ida Betara, jak patuh ngaé karuan-karuan akan makarya lis, makarya napi, urat wangi, lem wangi. Nika nak mamargiang étéh-étéh pabersihan, tatkalané ngawéntenang punika pitra yadnya. Tan manut, tan patut punika. Duaning niki nak pangrerehna ilén-ilén punika. Nah, duaning puniki marupa watang-watangan, mawantun mawali, kita mangkin nunas dari Ratu Ida Dané sané wénten iriki utawi mireng saking Tos, saking Pangeran, saking Sawah Gunung, saking Cagan, Salakan, Cemate, Uma Kuta. Mangkin niki marupa watang-watangan yén jakti Ratu Sakti, jakti Ratu Ririh, madiolah pangidang dados watangan nggih. Yén puniki nyidang Ratu watang-watangan niki dados watangan padem séda dari. Utawi malih bos bénjang, malih kalih dina, malih pitung rahina, titiang maguru ring Ratu. Jakti-jakti diman titiang badhe saturi. Titiang marasa kaya andel titiang ring napi wastané kesaktian Ratu, pangliakan Ratuné. Duaning puniki watang-watangan malih tebos iriki ring jaba, iriki ring sétra bebajangan iriki jagi linggihang titiang abos-bos puniki. Minab drika, minab ngranjing iriki ring kahyangan ring pura Ratu prasida antuk, malih tebos iriki ring sétra jak bes-bes yén prasida antuk. Kéwanten niki nak anganan kadi meraib puniki. Anganan kadi lomba lari. Yén Ratu ya malu nengked di tujuan, titiang kalah. Yén titiang malu nengked rika di tujuan, lédang raga ngalah kanggéang. Ya, kadi sapunika atur puning titiang, malih tepos ngiring malih iriki ring Japapura, kirang langkung puniki atur titiang, titiang nambet kalintang, geng rena pangampura pamitan titiang Ratu. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi. Langgalan, langgalan. Cing riko, Pak. Ya. Cing riko. Oh. Saya kangen, ya. Sudah, kok langsung. Inggih, inggih, inggih. Ada lian berkepentingan, ampunang mriko nggih. Permisi, permisi. Ada siosé medal dumun. Rang mik, rang mik. Keluar, keluar, sami keluar nih. Balik mriki, keluar, sami mriki. Keluar, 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 balik, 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 sami balik. Mangkin puniki kadi puniki napi sané atur. Sané jati-jati wikan ngamargiang mangkin sapuniki, ragane mangkin niki. Ring sétra bebajangan mangkin niki, mangkin sampun medal pameliakan niki. Titiang nyangga 30 menit iriki, yén Ratu kantos ten dodot puniki dalam 30 menit, berarti bobok tan wénten léak ring napi wastané ring Budawa. Niki rarisé mangkin. Ida Bagus Nyoman Putra, boya Ida pasrah, Ida sangkaning lascarya Ida Raya. Lascarya, lascarya bakti ring Widi, bakti ring Déwa punika. Angkihan Ida punika anggihan pinaka Ida bakti ring Widi. Yén medalan mangkin pangléakan Ida Raya. Niki, wénten niki jero terus. Teng, het, teng, het, teng. Ye, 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 ye. Ye, ye. Ye. Hai. Ye. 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 Tangi, tangi, tangi. Ha. Kenapa ya? Enam. Jegog mriki benar. Baki dong, baki. Bajang angin, bajang angin. Ada dia fungsi di tengah dulu. Yang ini begini, Mas. Luar biasa. Tepuk tangan, Ratu Ida Dané sareng sami. Wah, kaya tepuk tangan, no. Kalian di tiang siap, ternyata liu aja. Ini siapa tepuk tangan, luar biasa. Pang kéné Calonarang marepok. Siwatangan. Gedénan bendek beli, sono beli. Sempiar ini. Cek, cek. Yuk. Pang kéné Calonarang wepok madaging watangan. Yang man pesu suud nak ngundang liak. Yén seandainya jani sekarang ada liak mani, ya, pesu, artinya sing tiang jani alih liak. Tapi sing kénkén wa iraga nanya dulu sikap ring Ida Betara, apa man malih tunas yén banyak sedang berkumpul sareng sami. Niki pun alih, niki yang kita cari bersama. Ngalang semak. Dumadak-dumadik, Ida Betara sané malingga-malingga riki, ledang cén kerahayuan, kerahajengan iraga sareng sami selamat, rahayu, terseger. Mumpung nén pinunas. Belakang, belakang, dulu. Ampura titiang memperkenalkan diri dulu, adan titiang Nyoman Gapul. Lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Titiang asli saking Buleleng, Padang Bulia, tapi titiang ngoyong di Denpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Niki sampun pinunas itu nglestariang seni budaya Bali, nyén menoron dan sing iraga nglestariang pang sing ngalan juanga ke negara tetangga, mara raga bingung. Nah, tari lengkong mungkin sampun diklaim oleh Malaysia. Tari pendek sekarang juga sudah diklaim oleh Malaysia. Ngiring juga makejang nguruk tinggal pendek. Berita yang terbaru niki, nak ngeliak juga diklaim oleh Malaysia. Yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah cakemnya Upin dan Ipin. Pang sing ngalan ilang kebudayaan ngeliak, ngiring jak makejang nguruk ngeliak. Kanggoang ngeliak isep sari, karini, sari gula. Cuma tiang ini. Bekesian. Asal ada menang setengah jadi cuma tiang itu jeung orang Calonarang ngetik kulkul bisa kerauhan. Suud Covid duang tiban, suud Covid orang ngetik kulkul, ngetik kulkul emang kudu mara duang keuntungan sama gue. Ada nak kawan mara jajan itu, kamu ternyata jadi sasabuan. Makanya nak begini nih bersoleh-soleh dan mengikuti perkembangan dan tradisi tuh. Menurut saya tiang, tetapi itu luar biasa ramah-ramah, ya, Wah, Déwa Ratu. Ini jadi kaya kita yang mereka tiang ngadep mereka gitu. Wah, kan ini ada bukan ini, ini tiang ayah masih di Gianyar, ya. Itu pura dalem. Makanya solehnya bumi ini bangun bunga-bunga. Bukan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai itulah yang luar biasa. Gitu, mau agama. Secara kakin, jangan juga ada laguna kakin ini jadi dia ini ngurus. Ah. Wah, ini kuatir konsuling. Sate, Pak, sate, sate. Baru itu. Coba wae. Cek. Kerasan dék mik kaki, woi. Kerasan. Ah, pang karuan bingah. Woi. Aduh. Sal nolih ngumel. Ya nak nyén kadén panitia sing goreng mai. Apa kaya mai? Dari watangan. Mulih, mulih, mulih. Eh, apa kaya itu mai? Nyén ajak ci sing cocok né. Sah, iya. Awak pragina entik ngipi. Mati gén jelemané sing taén né. Wih. Eh, Pingsan dong basa sai ya. Kondén ci lekad ngajak mémén ci kaki pada di pergino. Mémén ci kaki ngemitré nang bidan. Mitra. Oh, sir. Ngongkén kan, Pén. Kekayaan. Memang ada kepek-kepek ada sih. Tapi luwung masih ada main ini. Cuma